Stá gut sví sem se op me brenn er if pers beige Mar Fraá an dunne ber tro kar chuiggur 16 er 9 denar ne he de sin choion mud an tanach ní sin ein den el gachan eb trí gan eag cegan eb chuig gan eag sé gan eag 16 eb 8 eb 9 eb agus fi dinne Sin ar táise sin ach má an tú gcure níos má óolalais chuú fé tú an tuisi gine a chuir den anmach úsáid agus é chur iníag na hibrach Pearsanta féchúil séú Vontari, sin tá sicúil an tanach seo banisce, ní d'aon cean a bhain seo banisce, séibhú ar an animal seo atá sí in seo bhóra. Anois chuir mé cúpla sampla eile, altairí sin gur sin an gine seo bhóra atá sin, saidirí, beg an go bheith sin is tá réal bhain eile a chu a bhain againn sa aon bhúntóir agus déag cin fáin tahrú sin. Chuann tú séh ar an bhúchail déag nuair chiaochnaíon tanamachal ag an roimhe ar chuta is ar an chiaochnaíon tanamachal duine ar chuta dá duine dhéag is féidir sibh roinnt samplaí eile So go búntóir agus ríist déag agus ní buine dáréigh na gá búntóir déag leanana sin cean se ríist búntóir agus déag ac anois chuid a tharlaíonn sa nuairs altara an duine Tríochnaite sin le gota mar sin táim sásta an séú á an dermhach an déb chuig ríist altra dheag sé haidúir déag seacht saidúir déag ní chuirtear éon tí roimh bhochail sin Ocht nifigoch deog nai nifigoch sur isht deog bidr gormit nairnach chan nai nairnach deog agus chan dara fihe airnach Nish. Fek rintlis na samplei seo, ifigoch agus éirneach ach an bhaire. Seansca gheapadú ar an gcéadúil síos gur seo híd na leaganacha uathu den anmhocal ní híd. Seo híd lágóirí. Tá sin ar rá go mbíonn an chuma céine ar an anmhocal. Sa gine do chuilre is atá is an anmhocal. Sample elena fair dinner fair sample elena ooh if I had ooh that's horrible I've never passed the ack it's like
Sean, fog note of we shall. No, shall we trust him? Gramadach, it's not time.